Alright, naimbag na agsa pa tayo amin kapagayam. At tayo manin dito ay nga at iti gundaway na ah, dito'y programa tayo nga Bible Believer Baptist nga ag-share manan iti sasaon iti apo iti daytoy nga oras kadagiti dumdumneg iti balasiw taaw wenno sa di naman ti ayan mo ditoy sagada wenno nyaman nga municipality wenno province so kaplawak na kayo nga nimbag nga agsapa tayo amin. Alright, so before tayo nga agrugay kat kaya't ko nga agkararag tayo umuna iti opening prayer. Let's pray. Amami nga dayjay sa dilangit, salamat wapo iti daytoy nga agsapa nga damanen apo iti gundaway nga agkasawawa po iti nasantuan nga sasao si tagarot wapo iti magbendisyon iti daytoy nga radyo wapo kandig iti staff kana nya pa nga programa wapo iti may warwaragawa ket si kaapo iti mag-bless mo't dagiti dumdum. Salamat apo pakawanan na kami iti amin nga nagpasulamin. Ito lang di kararagmi tinagan niya po nga Kristo. Amen. So before tayo nga agtultuloy ket at iti katwak dito nga agkanta mga sabali ng dikat ni Pope Victor Bulusan nga iso iti nauna nga anak ko. My Savior God.
So, siguro ket umdasen day nga nang isagana iti lapayag tayo ken puso tayo nga dumngeg iti mensahe nga magapu iti sasaon iti Apo. Minsan manen ket datoy adipoy nyo tatangag sapa ket siak ni Pastor Angelo Bulusan nga isu iti agpaspastor ditoy ayan tayo ditoy sagada. Okay? Ket ket basa iti sasao ni Apo nya ditoy Bible ket tartarabayan nyo dagiti daduma nga bersikulo excuse me nga inak nga basaan nya ket iti umuna nga basaan ket ijay Matthew 6:30. Iti tayo gospel nya iti libro iti Matthew chapter 6 verse 30. Okay? Una na dito wherefore if God so clothe the grass of the field, which today is, and tomorrow is cast into the oven, shall he not much more clothe you, O ye of little faith? So, nakita jay imbaga ni Apo tayo sa Kristo, kadagiti disciples, nga kunana, O ye of little faith. May isang data nga verse nga imbaga ni Kristo, O ye of little faith. Santo ijay Matthew 8:26. Yeah. Anya tikin na naman ni Apo tayo sa Kristo dito kay kadagiti disciple. And he said unto them, why are ye fearful, O ye of little faith? Then he arose and rebuked the winds and the sea, and there was a great calm. So daytoy jay may nga beses manan nya nga ni-rebuke ni Apo tayo sa Kristo. Okay. Kung imbaga ni Apo tayo sa Kristo kadagiti disciples nga O ye of little faith. May samanan nga istorya nga makitaan tayo ti O ye of little faith nga kunan ni Kristo kadagiti disciples. Ije Matthew 14:31. Matthew 14:31. Kunanay jay, and immediately Jesus stretched forth his hand and caught him and said unto him, O thou of little faith, wherefore didst thou doubt? So dagita dagijay versikulo nga nang kitaan tayo nga habang nga kadwa ni Apo tayo nga Hesus Kristo dagitoy disciples. Kunana, O ye of little faith. Anya iti kuna tayo nga pagmadyan na iti adda iti kuna tayo nga little faith. Kada tayo nga Kristiyano, kada tayo nga namati, haan nga napintas niya iti adda ti kuna tayo nga little faith. Ngem makuna tayo mat nga dumteng nga talaga niya iti panakaadda iti kuna tayo nga little faith. Yung kaya't kung ipakita kanya yun, no apay nga importante nga kitan tayo dito. Nya. Dagijay binasak nga verse, haan nga napintas iti resulta na nya iti adda iti little faith. Nya kadagiti adda iti nabasik nya iti pamati na. As may nga Kristiyano, encourage tayo ti sarili tayo no itatta nga panawon ket may bagbagang adda aksamot iti panawon nga iti pammatik ket nakapsot wenno basik itatta gapu iti patpadas ko iti piyat ko datta. Ket daytoy nga mensahe encourage kanya tayo
no tayo nga ma-overcome iti kuna tayo nga panakaadda iti basik nga pamati ta haan nga nasayaat iti adda iti basik iti pamati na kasla dagitoy disciples. So nga umuna nga makita tayo iti Matthew 8:26. Dito'y nga istorya. Okay? Ket ni Apo tayong Kristo kadwa na dagiti disciples nga nakalugan ijay bangka. Okay? Tata, amo tayo nga ni Apo tayo nga Kristo na ipasngay garod isuna dito'y rabaw ti daga nga kapada tayo nga kunan ti Tagalog ket nagkatawang tao. Yeah? Napadas na tinagbalin nga tao. Nabanbannog isuna iti inararamid da panagkas kasabana kadagiti villages. Yeah? Isu nga napadas na tinabannog. Amok nga no nabannog tayo ket napadas tayo nga napanjay kwarto tayo ket kuna tayo nga iyedda tayo lang ta nabannog tayo hamo nga mamalayang gayam ket makaturog ka. Mabalin nga kasjay iti napasamak kini Apo tayo Kristo. Nakaturog isuna. Itata, ito'y maten nga imay iti napipigsa nga angin ken daluyon. Daluyon, nya, nga isu iti puon ken gapo nga dagitoy disciples ket agbutengdan de nga pasamak. Okay? Amok nga no ikabel tayo ti sarili tayo iti panawon dagiti disciples si kadye ada ijay bangka ket hamo pay lang amo iti aglamoy siguro. Bueno, siyempre, narigat mat nga talaga nga no, malmos ti bangka ijay kuna tayo ay ti bye-bye wenno naunag nga parti iti danong ket adda iti panagbuteng nya ket isu dijay iti cause na. Isu nga kitaan tayo ditoy little faith produces fear. Apay nga kuna tayo nga ag-produce iti fear. Iti han tayo nga ma-explica raw dagitoy disciples. Ammo damet nga ni Kristo nabayag da nga kadkadwa ni Kristo makikita da nga agpakpakita ti miraglo agpalpalhaing iti adas kitna. Okay? Ket apay daytoy nga panawin ket ammudan nga ni Kristo ket Dios ket kadwa dalaga rodan ket adda pay laeng iti panagbuteng. So nga makita tayo ijay nga abanda dagitoy disciples adda iti pasit nga pammatida oray no kadwada ni Apo tayo nga Kristo. Isu nga iti perpermi butengda kaputi pammatida ket basit. Anya kapudjay trabaho ti daluyon ken angin nga isu iti kasla nga magdadael di paglugluganan da. Dagdagos dagarod nga niriing ni Apo tayo nga Kristo babaen iti panagturog na. Kuna na di verse 24, and behold, there arose a great tempest in the sea, and so much that in the ship was covered with the waves, but he was asleep. Verse 25, and his disciples came to him, awoke him, saying, Lord, save us, we perish. So, dahil ito kinuha ni disciples. Verse 26, ito'y matan nga nagriing ni Apo tayo si Kristo, and he said unto them, why are ye fearful? Kuna ni Apo si Kristo kalakwada. Nya, why are ye fearful? Apay nga da kayo ket agbuteng kuna ni Apo tayo si Kristo. Isu nga daydi ko kuna kanyayo. Amo da mat ni Kristo ket kadwa da ijay. Anya. Isu nga kuna ni Kristo nas dao mat laeng why are ye fearful? Isu nga kuna na o ye of little faith.
ipakita garod ni Apo Hesus Kristo. Iti kapangyarihan na kunana, then he arose and rebuked the winds and the sea, and there was a great calm. Nakita garod dagiti disciples ay nga kayso ko na dagiti disciples ti pampano ta kadwa tayo gayam ti man na kabalin na Diyos apay ngay na nagputag tayo itay nya iso nga no maminsan mumalipatan tayo ni Kristo kat kanya tayo tikos na iti pamati tayo ag-produce iti putag iso nga hantay maliplipatan nga ti Diyos kat kanya tayo kuna nagaro dya Isaiah 41:10 fear thou not for I am with thee. Dayta ti promise ni Apo Diyos kalagiti na mati. Nya, no dumdumngag ka man, dagta nga oras, nya ti aramidem, ti promise ni Apo Diyos kengka. Nya, nya man ti rikrik na problema dagta nga agsapa, naman ti ayan mo, magbibiyaki ka man. Tenggem daytoy nga promise ni Apo. Talgem daytoy nga kunana ni Apo at kanya tayo. Kanayon tayo nga italag, itinamnama tayo kini Apo. Ti pamati tayo, aming aramiden tayo. Itad tayo kini Apo tapno. At daman ti problema, awan ti panagputag tayo. Nya, tati itad ni Apo Diyos. Nya, peace nga kasla jay panang rebuke na. Dahil jay angin kajay tayo. Diba? So, kunana di verse 26, then he arose and rebuked the winds and the sea, and there was great calm. Iso nga magtaltalag kaking kuana, anyaman ti panmubok mo, anyaman ti kasasaad mo tatanga maribriribukan ka, okay? Kan ni Apo Diyos iti talaga. Amo lang nga ipapati, iti sariling nga kunang kayam dayto. Kanya, awan, iti kakayanan tayo ni Apo Diyos ti mating kaya. Kas lagaro dagiti disciples, gapo jay kas jay nga panagpanunod da, basit iti pamati da, nagproduce iti buto. Okay? So, nga nagbutan ka kaya nasa uwan, basit iti pamati kini Apo. Nya, iso nga, italag tayo kini Apo, ikan na tayo ti courage niya po, ikan na tayo ti peace. Number 2, iti causes. Iti kuna tayong little faith. Apay nga kastoy lagangan ti panang ibaga ni Apo tayo ni Kristo. Iti disciples nga kuna na o ye of little faith, tahaan nga napintas gamin iti adda iti kuna tayo nga little faith. Number 2, little faith focuses on the storm instead of Christ. Dati mo dyan istorya nga iti may nga disciple na agnagan na Peter napadas na nga nagna iti tanong. Yes. Isulaeng iti record iti Bible na nakapagna ti tanong. Iti panawon ti Israel handa nga nagna jay tanong. Ijay nilabasan da jay bye-bye, jay Red Sea. Okay? Handa nga nagnadjay danom, nagnada ijay dry land, ta nagutoy jay danom. Okay? Dito ni Peter, nagna nga talaga, suna, iti rabaw, iti danom. Dito nga istorya, kat handa nga kaduamat ni Apo tayo ng Yesu Kristo. Ing baon kit din ni Apo ng Yesu Kristo isuda. Okay, nga mapan ijay sa bali nga lugar, kasapulan datilugan nga bangka, kat dito'y kat oras tirabi, kat ni Kristo kat napanmot isunan nagkararag, kat idi, at dan isuda, dagito'y disciples, okay? Ijay tinga,
iti bye-bye. Or kung natin yung katingaan, iti danong. Okay? Verse 26 ko na. And when the disciples saw him, uh, verse 23, verse 24, but the ship was now in the midst of the sea. Kung na dito tossed with waves, for the wind was contrary. Verse 25, and in the fourth watch of the night, Jesus went unto them, walking on the sea. Makita tayo ito nga dagiti disciples, nakita ni Apo tayo sa Kristo nga dagiti disciples, at iti kung na tayo nga, haan nga napintas na sitwasyon, dadajeting nga, okay, tossed with waves, for the wind was contrary. So nga naapahan niya po tayo sa Kristo niya, walking on the sea. Verse 26, and when the disciples saw him walking on the sea, hindi nakita na nagiti disciples niya, na magmagna ni Apo tayo sa Kristo, AJ, bye-bye, nagbutang da, they were troubled, saying, it is a spirit, and they cried out of fear. Alyan samot da jay, kung naga, niya, tarabi igaro, niya. Verse 27, but straightway Jesus spake unto them, be of good cheer. It is I, be not afraid. So, ino ti napadas yung makaapan ni Jay kasi inutan kat no dati makita yung lawag na haan yung ma-explica. Siyempre, tirik na yun. Agbutang kayo. Dahil iti disciples kat ni. Nagbutang na gaya niya. So, isuda kat ada ijay bye-bye. No, ada ka ijay bye-bye. Ititingan ti rabi eh. Ayo, awan nga talaga iti makita mo na lawag. May pa dito'y lugar ti sagada no. Ada ka dito iti tinga ti rabi at iti balbalay nga makita mo na dasilaw na. At ang iti street light nga kuna tayo ni. Nga isu iti mansilaw ti pagnaan tayo ngam ije bye-bye. Totally nga talagang nasiknget iti makita. Ket iti kasasaan da ket da iti ang napintas nga sitwasyon nga mabalinda nga malmas yapo ijay napiksa ako na tayo nga angin, okay, mabalin nga ma-out of balance ya paglugluganan da adamot tad iti panagbuteng kanyada nya tata hindi nakita ni Apo tayo sa Kristo napangarod ni Kristo kang kwada ket manag na isuna ijay bye-bye iti oras terapi. Okay? Ket itata hindi nagpakpakaamo isuna, be of good cheer, it is I, be not afraid. So, hindi nagsaon ni Kristo kuna na, ang kayo magbutan kuna na, kayo agdana, siyak da ito kuna ni Apo tayo Jesu Kristo. Iso nga ni Peter sa imong verse 20, and Peter answered him and said, Lord, if it be thou, bid me come unto thee on the water. Kuna ni Peter, no, pagkayata mga po, no, kaya't mula kitay ko na ni Peter, mabalimbang umayak ka. Yan, tiket tato siguro, si panunot ni Peter, baka malmos. Dahil paglugluganan na niya, kahit na nga mapan kini Kristo, tati ang muna nga talaga, nakikita natin miracles ni Apo, power ni Apo Diyos, dahil tinamnaman na. So, ang kinuna ni Kristo, verse 29, come. And when Peter was come down out of the ship, he walked on the water to go to Jesus. O, nagpintas man di ay nga pasama kini Peter niya. Napadas na nga nagna ijay rabaw ti danom. Okay? Anya nga tatirik na di ay no ma-experience niya. Wow! Adda iti kaslang ako naman siguro pan nakabaling ko nga magna iti danom. Ngayon, kitain nyo, dito eh. Yan. Kita nyo dito eh. Verse 30, but when they saw the wind, amo tayo nga ni Peter, may isang fisher. Okay? Iti trabaho na nga talaga kat fisher.
At ajay, napanak ijay paler niya. Napanak jay igit ti baybay. Nagdadakkel iti daluyon. Pagat lipos mo ti daluyon. Miso nga no umay ti daluyon. Ijay, experience ko ragragsak ko ta. Ijayak lang igit kat umay ti daluyon nga mangkalog king ka iti tanong. Ah, nagkimas tekdigos. Siguro, pagrup ni Peter nga iti umayon iti napigsa nga angin panagrit na daytan mo jay pagatlipos nga daluyon. Kat anya ti napasama kay ko na. He saw the wind. Okay? Kuna na jay. Okay? Kinita na. Dayjay angin. But when he saw the boisterous, he was afraid and beginning to sing and cried saying, Lord, save me. Idi kinita na jay napiksa nga angin nga umay nga daluyon nga dati nadakkel nga daluyon nagbuteng isuna di nga pasama tamang kalog king kuana siguro nya ket nagbuteng ijayan nga ininot nga lumned isuna isu nga nagpukaw isuna kini Kristo kunana he cried saying Lord save me. Verse 31, and immediately Jesus stretched forth his hand and caught him and said unto him, O thou of little faith, wherefore didst thou doubt? Apa yung baga ni Kristo da ito ikinkuhan? Adagamin iti panagdudua ni Peter. Ya? Kapo, kadijay panagdudua na at iti basik na pamati na. So nga point number 2 tayo, little faith focuses on the storm instead of Christ. Di ba? Dahil kung mga kasasaad na, dapat ti-focus dalaan ni Kristo. Di ba nagpagna nagarod nga kain ti danom nga mapankin ni Kristo. Padasam ka di ti magna. Nga haan kang ag-focus ti pa daldala ng lalo no agdan. Kulang amo no nya ti mapasamak ka maitip kul ka. Kanya ket na out of focus ni Peter. Ket isu di jay nag-focus isu na jay storm instead na ni Kristo. Isu nga kabsat anya pati ko ti Bible. Looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Nya? Anyaman ti padpadas ti biyag. Yes. Ada tirigat na, iti ada problema na. Anya? Padpadas, anyaman ti kasasaad mo tatak. Okay. Amo iti nga pagpukusan nga kitang dayta. Hindi kat jay kuna na nga ag-focus kini Kristo, italit tayo kini king kuana. Ited tayo iti amin. Anya, iti trabaho ni Apo Diyos. Safe tayo no ag-focus tayo kini Apo. Naulan tayo kakabsat, safe ka kasi ka ag-focus ka lang iti biyag mo kini Apo. Ang daman problema, don't worry. Focus ka lang kini Apo. Kararag mo king kuana Lord, sika iti puun ken gapo. Muapay nga adda iti kastoy nga pasamang ti biag ko si kamot lang apo ti makatulong kanya. So tamamati tayo nga adda iti kuna tayo nga plan-plano ni Apo Diyos iti biag tayo. Amen. Kahit na nga adalan na tayo nga awan kuma iti pa nagtutuwa tayo kay kuana. Pas na kinikita mabili nga na ipalubos diya ita nakita ni Apo at dati pa nagtutuwa na. Okay? So ako na ni Apo Diyos king kuana. Okay? Iti verse 31. O thou of little faith, wherefore didst thou doubt? Okay? And when they were come into a ship, the wind ceased. Kita nyo dahil niya.
iti igsalakan ni Apo isuna iti danom na isuna ket malmas. Ingyapan ni Apo Diyos isuna ijay sheep jay lugan na ket ijayan nga timbal na ya iti baybay. Isu nga kunak tatay kanyayo tayo magdanag iti anyaman nga pasama. Kaya nga aramiden ni Apo Diyos nga patalnaan iti anyaman nga padas tayo itanta. Talag tayo lang, ag-focus na lang kay ni Apo iti kaya na nga aramiden. Nya kabsat, so nga looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Number 3, yan. Iti cause na iti adda iti little faith. Number 3, little faith forgets God's past provision. Dito Matthew istorya. Yan. Diyan Matthew 16 verse 8. Kuna na ijay, which when Jesus perceived, he said unto them, O ye of little faith, kung naman ni Kristo niya, kanta kadagiti disciple, why reason ye among yourselves, because ye have brought no bread. Okay. Do ye not understand, neither remember the 5 loaves of the 5,000, and how many basket ye took up? Neither the 7 loaves of the 4,000, how many basket ye took up? Kita niya Apo Diyos dito nga panaman. Gaputawan iti kaninda. Yan. Nagdanag dagitoy disciples. Yan. So ako na ni Kristo. Ano ba nga malagip kuna ni Apo tayong Yesu Kristo kadagitoy disciples. Ano ba nga maawatan kuna ni Apo? Ken malagip jay 5 loaves of 5,000. Numano jay basket nga kuna na jay nga ye took up ken 4,000. Nalipatan da. Dahil impakita ni Apo nga may raglo nga pinakanda ti 5,000. Kanya, pinakanda di 4,000. Tapos itata, anda da sa bali nga lugar, awanti ka ng dagat, nagdanag damanan, iti maipaggag, ti kananda. Nga maminsan, mapadas tayo nga agdanag, no awanan, ti karganan, jay sako, nga nagyanan ti bagas tayo. Ay sus ko na tayo awanin iti kanan tayo. Kasano ngayon ang dante pa nagdata. Okay. No, minsan focus tayo lang iti kasapulan tayo inantaman. Sigurado adda nga talaga ti panagdanan no may ganyan. Anya ba hantay mga malagip nga kasulati ko na ni Kristo kadagiti disciples. Dagiti naglabas nga aldaw. Kung kasaan mo ka nga nakasida iti naimas. Nakapangan ti mayat. Anya tinaggapuan na di ay kini Apo. Okay? Anya man ti ayan mo nga lugar. Siguro adda ka ti balasin tao. Naganas ta adda ka ti tata. Da kami nga da dito'y Pilipinas kayat ni mo nga makaapan ti sabali nga lugar nang napadas mo nakaapan. Pagpakita ni Apo nga ting palubos ni Apo nga makaapang ka iti sabali nga lugar. Ta ipakita na ti provision na ka. Okay? Nakapangang ka man iti naimas nga luto iti maysa nga restaurant. Okay? Amo nga ipagpagarot nga makapangang ka. Anya iti ipagpakita ni Apo nga napadas mo. Ta ijay mo nga makita ti provision ni Apo. Anya? Iso nga no may ti aldaw ket
naawanan tayo, kuna tayo, kay anyamot tayo. Grabe tayo ito, awanan tayo ka na ito. Haang ka na tayo. Haang nga kayat ni Apo Diyos. Kanya, nga tayo ko't pagdandanag, di may pagdamtimatan. Tani Apo, isuna, iti, source tayo. Kunagarod ni Apostle Paul, kanya, but my God shall supply all your needs. Kunana, kadagiti Philippians, believer. Kaputi suporta, dagiti Philippians believer, iti adipan ni Apo nga ni Apostle Paul. Kunana garod ni Apostle Paul, iti Diyos ko, niya, isuna, iti mag-provide, iti kasapulan niya. Kastamat lang kakabsat, iti Diyos ni Apostle Paul, iti Diyos na gito'y nga apostles, nga nagpakan ti 5,000, 4,000. Datayo laki din aya, mano ti parte ti pamilya, upat ti anak mo, kapasla kanya, ang kangagdanag, may panggap ti mga. Ato, iti kaya nga, ited ni nga po. Agtalag tayo lang, tingkuana. Kanya, dahil itiket na nga, mensahe ni Apo kata tayo, kanang tayo nga agtalag tingkuana. Maandaan tayo ti basik nga pamati mo, kitkitan tayo lang, iti agdama nga kasapunan tayo. Ngam no italag mo ti aming, amom nga kurkurang ti financial mo, ngam no italag mo ko ni Apo. Ni Apo, ato iti kaya na nga aramiden, kag ipakita ka nga ti Diyos, kag man nakabalik. Nga amin, kag i-provide na iti kasapulan. Number 4, nga makita tayo dito. Okay. Pagsubli tayo iti istorya ni Peter. Okay. Idin ni Peter kat verse 30 kunana, but when he saw the wind boisterous, he was afraid, beginning to sink. And he cried, saying, Lord, save me. And immediately Jesus stretched forth his hand and caught him and said unto him, O thou of little faith. Dito yung pasal, Jesus does not abandon people with little faith. Dito iti may nga kamayataan. Kada tayo nga adda kini Apo. Yaman ti ayan mo nga lugar. Tandaan. Aan nakakabaybayan ni Apo Diyos. Yes. Aan nakakabaybayan. No, siguro ipagam, Pastor, sakit madayo ak kini Apo. Ni Apo bakit ang tapay lang nata iti pa nagtrabaho na tibiyag ko. Yes. Hangag ko kurang ni Apo Diyos tibiyag tayo sa inang daw aldaw ni Apo Diyos iti pupon kagabo no apay nadatay mo na sa lunan makaapan tayo ti kayo yung kapampanan makan tayo ti kayo yung kanan okay kapukin ni Apo pakita na kung awan man iti interest mo no maminsan kini Apo iti pamatig ni Apo at talagtakin ka ni Apo kat faithful na ta kanya tayo. Ano nga na kaya nga sa uwan kaputak faithful kat baybayan tayo ti sarili tayo. Nakaselat ta. Nakasip iti pangmati tayo. Nakumamot iti courage. Kanya tayo ba ay ni Apo kayang kag man nakabalin, man nagkayang, man nangakas. Encouragement mo kumakanya tayo bilang may sanga naman nga agtuloy kini Apo. Ya, tuloy tayo kinibiyag tayo. Tayo iti sarili tayo. Iti kakayanan tayo. Kanya nga ato ti pagkurkurangan tayo, ato ti pagkamkamalan tayo. Tapno maurnos laan, iti biyag tayo. Itanag tayo amin kini Apo. Iso nga dayjay,
iti coast, dagiti disciples, kadagiti iti adda iti basik iti pagmati. Antay kuma ipalutos. Nga kumapsot ti pagmati. May nang kumasik ti pagmati. Taan nga napintas kaabsa. Iti pagmati nga adda iti nakapsot. Okay? So reflection. Damagang man ti sarili tatanong sa dakpa iti nakapsot nga pamati tatanag sa pa. O kasta iti at kasasaad mo tatta. Dabay basta ti pamati tatanag. Kitang ti sarili. Kasapulang ni Apo. Itatanag sa okay? Ni Apo si sasagana na tumulong ni iyawat na ti ima na nga mangigam ti ima tayo nga tulungan na tayo nga ingato manin nga kasla iti inaramid ni Kristo kanya Peter. Yes, si sasagana nga tumulong ni Apo tayo. Niya mati kasasaan mo ni Apo si sasagana tumulong at talag tayo lalim kinkuana. So nakapsat salamat iti daytoy nga agsama. Nasabay ko ma daytoy nga mensahe iti sasaon ti Apo. Mapiksakin ka iti adaking ka kuna tayo nga little faith ni Apo ti magpapiksa iti pagmati tayo. Awan iti sanay. So masiligtay kay ni Apo. Awan ti sabali nga asigan tayo. Okay, focus tayo lang. Salamat kakabsat. God bless. Kaligiti amin. Tala, dito tayo manan na nalpas. Tignan ito yung programa tayo. The Bible Believers Baptist. Kat sabay ko kakain yung matartarabayan. Iti Radyo Sagada. Kada Aldaw. Kaya Sabado. Iti tayo yung programa. Mo na ado iti kuna tayo kaya tayo pa nga maamuan may pagkiniya. So salamat kapsat ket ni Apo lata ti umagda kadate ang kararag tayo as our closing prayer. Let's pray. Salamat wa po iti dating ang sapa si Kaapo ti tuloy na tumulong kadi ka kapsat kadagiti tao no sa dino man tiniyan dagdagtanag sa si Kaapo iti magtarabay kanamada sa kanyaman ti kasasaan da awa po si Kaapo iti tumulong kanamada ikararag ko Apo daman dagiti kakabsat nga da iti little faith nga ayan dagagta Lord si Kaapo iti magpiksa iti pamati ket amo Apo si Kaapo iti nami. Lord God, tulungan na kami ngayon at tutuloy Apo na magbindisyon ka na kami. I-bless mo mga Apo iti dating istasyon Apo at tutuloy ka na mag-i-bless babaan Apo ito yung programa. Kanya kay Apo iti balbalita when mabalin Apo nga dagdanggan dagiti tao to si Kaapo iti mag-i-bless kadakwada pagpaka mangitid kadakwada Apo iti adupay na panakaamong babaan iti broadcasting iti dating radyo Apo. Salamat Apo. Salamat si katek tutuloy ng mga bendisyon ko. Nanti kararagmi tinagal ni Apo Yesu Kristo. Amen. God bless ti maysa kag maysa kada tayo. Ni Apo ti madayaw ken umadda kada tayo. Amen.